Saan galing to? Ang dami. Bawi ko. Bakit, Papa? Merci. I love you, mon bébé. Allez. Surprise de Papa, elle a dit beaucoup de cadeaux. Papa, ferme-toi les yeux. Fais comme ça. Comme ça? Oui, oui. Ganun mo ikaw pa. Bakit? Parce que. Viens. Hawak ko. Sige, hawak mo yung kamay ko. Ipapermi ka pa. Pukwa. Yung surprise. Oui, mon ton oiseau, il y en a un. Oiseau, yan na up. Oui, Oh my perroquet. Asan? Oui, viens. C'est bon? Non, assieds-toi ici. Il a un oiseau, beaucoup d'œufs. C'est bon? Oui, Open. oui. Tiens, il a beaucoup d'œufs. Papa! Happy Father's Day! Buko, ha? Mouah. C'est beaucoup, hein? Happy Super Father Day! Saan galing to, To anak? you, mon amour! Sabi ko. Bakit, Papa? Merci. I love you. I love you, mon bébé. Allez. C'est moi d'abord. C'est qui d'abord? Allez. C'est from Théo. Yan. Joyous Fête Papa. Flower. Sabi niya naman, tu es beau, tu sens comme une fleur. Ay. Tu es fort et une histoire et géographie. Merci de m'apprendre à faire du vélo samedi. Wow, Vino sa midi. Vélo ka na samedi. Merci. Merci, mon dudu. Ay, nakuha. Ano yan nakuha? Kailangan ko ka naman na. Si Pasa. Dragon Ball Kitchen. Ba't matigas siya? Si Paki disin sa? Ano? Tingnan mo nga ako. Bien nga. Ah, c'est pas la boîte, c'est ici. Tingnan mo ginawa ng kitchen. Oh. Wow. Ah, touché, c'est sûr. Lagay ko sa sako. Mm. Pour mettre ton clé. Ito po. Teo. Philippines. Philippines. Wow. Merci, Kuya Teo. Après, ça, c'est quand t'as fini. Quand t'as fini, tu vas mettre ici le feu. Comme ça, c'est bon. Lagay natin sa Bible. Allez. Allez, Si avant. Kito. Pour le bide. It's my today ni Mama. From Roy. Wow. Ito sa? Ito sa? Roy. Kamusta? Là, tu peux mettre des trucs dedans. Wow. Tuwa ka. Isa. Happy. Non, dad. Ah, Daddy. Akala ko day. Social nila Dad, na happy. wow. Happy. Isa. Tu mets des trucs, beaucoup des trucs bien. Dedans. Lagayan ng barya. Kasi na Daddy pala. Dad, social ka, dad. Yayamanin, dad. À moi, tu. Si Tok de Zion. Wow, yabuko. Pinagandaan ni Zion. Wow. Hindi ka ready. Si Buko ha? Oh no! Di na niya mabuhat sa sobrang dami. Big effort yan po. Excited. Sa dabok. Merci mong dudu. Ay, gusto niya. Ay, pagalan niya puro ganyan. Si Disang! Wow! Ano yan? Ay, drawing niya. I love you, Mama, Papa. Après, c'est la chose. Kinidisin nila. Oui. Après, c'est la chose que j'ai Bien, dessinée hein. là-bas. Dans l'école. Tara po, isa. Papa, pareil, j'ai dessiné. Dami ko love letter. Ah. Isa. Papa Dada. Papa, dad. Papa na, dad Dad pa. pa. I love you. I love you too, Wow, mga ganda. kid. May papang Suri pusa. daga. Buko suri yan. Souris et on mélangeait avec ça. Dagang suri ka din. Ah. Pusa na daga. Wow! Isa. Ay, karakter na love letter ni Bobby ko. Papa, I love you. Wow. Siya. Bien, ha? Après, il a écrit ça. Et ça, Ay, nagyan na yun, ha? ça c'est Papillon. Il a écrit I love you. Après, on peut faire comme ça.
Ay, mamay pa yan! Galing na. I love you. Apre pay-pay. Yan yung ano ng ice cream. Kaya pala pinag-aawayan. Yes, ha? Kakit na. May ano pala siya. Isa. Tag. Si pa tag. Hashtag. Si lui s'appelle Tag. Isa. May love letter pa. Isa. Encore des sons. Encore this song. Wala na. Ang dami mong epo. Papa, I love you. I love you more. Kasi Oh. Kanya man na. Puro I love Après, you. il a baliktad. Il m'a lâché derrière. Ano yan ang sa? Non. Kasi Ça, c'est fragile. oh, project. Yeah. Regarde tous. From Zion. Pasa. Si pasa, si Kamo. Jutem! Zion! Regarde, c'est Ibahan mo pas yung ano. frigo. Wait, ito Ibahan mo yung frigo. picture. Wow, si Dans le frigo, c'est écrit arc-en-ciel. Siya. Isa. I love you. I love you na, Jutem pa. Papa, Jutem. Attention, sinon on cassé. Yes, nagkamali na naman ako magbuka. Wow! Karakan ko naman lang. Hilig mo yata si Zion mag-love letter. Abang lire, abang. Kami niya. Papa Randy, I love you. Jutem. I love you na, Jutem pa. Bon pet de père. Père, oui. Aime tous les mon cadeau, papa. Et tout. Ça veut dire toi, t'adores les cadeaux. Oui, tu es Très beau. moi, très beau. Tu es mon Musclé. musclé. Et là, derrière, Ano ba ito dali? ça. Disang, si Kwasa. Il y a ours, Hmm. il y a canard, il y a chat. Et ça, c'est poulet. Wow. Coq. Ito, yan sa loob. Avoir ça. Mumura na I love you. Bon pet, papa. I love you, Jutem. I love you na, Jutem pa talaga. Kaya kawala. Papa, I love you. I love you. Ayaw mo pa yung may translator. Oh, ano nito translate yun? Kanya man na. Yan ang ka? I like. Kaka na. Bukod ka doon, ha? Wow. Avant lit. I love you, papa. Sige, sang. Ça, c'est papa et ça, c'est maman, les mariés. Maman, ils te ont donné fleurs à toi parce que c'était bonne fête, papa. Esa, papa, ton à manger est très bon. C'est cannelle et éclotte. Masarap na yung loto ko tsaka yung kanin at tsaka itlog. Tout à l'heure, Rick Anthony yan eh. j'adore le truc. Mercredi, tu fais toujours la même. Rick Anthony yan eh. Nakuya ka lang. Diba? Kaya madami pa nang appreciate sa inyo yung Zion. I love you na naman. Oh, sino kayo dyan? Hala kayo, I Di ba love si you. Zion, appreciate na luto mo. Kaysa kay mama. C'est bon. Il y a encore. Sige, sang. C'est papa et papa. Na. Attention. Ito yun na. Ilang I love you ni Ça, c'est Zion. parachute. Ito pa, oh. Parachute. Papa, I love you na naman. Walaan nyo, ilan yung I love you. Ilan yung I love you ni Zion? 100, I love you. Siguro? Mais c'est bon. Oui, c'est vrai. Doon siyang pakti. Ang dami na? Saan niyo tinago to? Sa sapatusan, di mo alam. Happy. Happy Father's Day, mon amour. I love you. Uy, kanya man na. From Mama Theo Boy Zion. Lagi. Kasi ko na. Wow! Tusok! Dugo-dugo. Nasa? Ba't kasi nawakan mo normal mo si Papa lang mag-umpre? Wow! Sige, yan si Tisa. Mama. Wow! Ay, wala. Collection man Huwag niyo nang hawakan. Wow! Pampalit mabaho, bitis! Wala. Wow! Pangtrapang minas! Kasya mo. Wow, 44! Wow. Wow! Ang gamit ng hindi siya. Dégueulasse, le chien. Wow! Buksan ko. Tuwatok mo. Buksan ko isa. Wow. Wow! Hindi yung atensyon. Ah, rapidement. Kasi kung maluwang papalit. Wow! C'est lourd. Ibawi ko. Oh. Okay, wait na. Kasi, naman pupunta ka pa ng XXL. Dati Elia mo na. Excel na. Excel na. Wow! Huwag mong sabihin abutin mo yung XXL. Diba? Esa! Yes, ayan! Basahin mo yung ano niya, may sads.
Happy Father's Day, Papa Randy. We love you. From Mama Teo Roiza yon. I hope you like it for your vlog. Enjoy cooking. Alam ko na. Si cooking mo na. Cooking. Cooking si luto. Ay, si Yan, Kasam. yan yung pang-spray mo pag nagluto ka sa palaya. Mantika. Spray ko sa'yo. Uy, para pag naglagay ka ng mantika, hindi may buhos lahat. Isa. Pang ice cream. Ice cream. Para sa akin yata yan. Wow. Isa. Wow! Enjoy I your love it. cooking. Papa si Patok Patok, ikaw doon mamasa. No, si Papa lapi luto. Ito si? Eh, si Mama Papa buhos. Wow, wow. One set, oh. Para hindi ka naman tira. Huwag mong sunugin ah. Si Biensa. Plastic yan. Papuga? Wow, maganda na, oh. Plastic. Papuga, yasa si Pus. Isa. Kasi police. Da! Tiyo! Ay. For barbecue. Mga parang bili ng stick. Isa. Si Kuasa? Si Polikiskis. Kung kwasong. Kibudagi kwasong. Wait. Bilan mo ko ng kawali niya. Wali yapat? Oh, hintayin mo pa yung Father's Day next week. Hintayin mo ko ng kawali. Magagamit mo dito sa ibang cake mo, mama ko. 3, 2, 1. Kali. Oh, lir mo na tiyo. Wow, may pasipora dito malamar. Paano bumalik ka ba? Binili ko na yan nung pumunta Happy kami ni Wala. Maylin. Father's Day. Ginaya mo ka? Di ba? O syempre kung mayroon ako, di mayroon ka. Happy Father's Day, mon amour, Randy. I love you so much. Mon amour, Mary. Kabila tiyo. Try this, mon amor. Try this yan ba? Wow. You try. Adiyan. Okay, ito ang sa likod. Na, nanay. Dior? Tares, kaya bus ka Dior sa akin. What yun? Amoy na sa loob. Ano nga may tiyo? Ito? Mabango. Maamoy na sa loob. Kabawi mo, lalagyan parang Wow. mahal na. Nandun si Oma namor. Manamor. Muna mo, Randy. Wow. Tingnan mo sa kabila. Ito, Ito tiyo. Ito, lagay natin to. Happy Father's Day, je t'aime, Mary. Wow. Jitim na Eri. Jitem. Jitem. Tara natin. Social ni. Jitem. Anong amoy tiyo? Malakas? May daw ni. Sapi. May daw ni anti-back. Sige. Tiyo ko si Bongsa o yung dati mo yung hugubos doon, yung tuli. Yung Ano? ba? Yung ba? Mas gusto niya yung hugubos. Regalan mo sa tiyo. Yung ba? Babos. Hindi naman sa'yo. Malorik. Hindi naman sa'yo ito. Bigay sa akin ni Mama. Di pa ba? Binili ni Mama to sa'yo. Sakit to. No, pag Sa birthday. sofa, mama. Sibo sa kamsa. Nabig piyor. Nabig ka nga lang. Malapan yan, malakas pang ano to. Kuasa, papa? Papa, matanda ka na kaya may matanda. Pag Tanungin mo nasa... magkano 200. Tapos, Mas mahal pa to. Tingnan mo nga yan oh. tapos, Ayan oh. Ano? Meron din siya. Sila ma'am. Kargahan mo pag naubos. Sila ma'am. Oh Balat yun. no, si Fok. Malakas kami. Palapin si Zizi ko, Mabagsik yun. Pang mayaman niya. Amoy... Parang mas mabango yan kaysa yun. Amoy boss. Amoy mga yayaman niya. Ah, di mo napansin? Parang mas mabango yan. Kaganda na. Karang di ko na magagamitin to. Eh, display mo na mo. Bigyan to. Muna mo Randy oh. Oh. Muna Mers. Saan ka pa? Aliw. 200. 200. Bigay ko sa'yo mamaya yung resibo. Thank you for watching. Merci for mes cadeaux, mes doudou. Merci naman. For Father's Day, may bawi ko. Welcome, papa. Oh, merci. May wala nang adwa. Happy Father's Day po sa lahat. Merci. God bless everyone. Merci mon amour. I love you. Love you too! Yung resibo. Thank you for watching. À bientôt. Ciao. Abonnez-vous et likez-vous. Bye bye. Happy Father's Day. Bless you. Merci. Kado ni Papa. May bawi ko. May bawi. Wow! Kawali. Bigay mo na plastic. Cooking vlog, Ibawi. Thank you for watching. Again to. Ciao.